Le bruxisme est l'ensemble des tensions ressenties dans la bouche à un moment ou à un autre de la vie. Le grincement des dents, surtout la nuit, est l'une des causes du bruxisme. Mais ce n'est pas la seule. Le serrement des dents, collées sans bruit associé, et la tension ressentie au niveau des muscles de la mâchoire, du masséter ou de la langue font également partie du bruxisme. Le bruxisme peut survenir aussi bien le jour que la nuit. Le bruxisme nocturne est souvent associé au stress, à une concentration intense ou à la nervosité, à la tension, comme dans les embouteillages. La position de repos de la mâchoire est la suivante. Un léger espace entre les dents supérieures et inférieures. La langue est positionnée sur le palais, sur la partie dite rugueuse. Derrière les incisives, les lèvres sont serrées l'une contre l'autre et la position des épaules est détendue. Exemple, c'est exactement la même position que vous vouliez, comme si vous vouliez souffler un léger courant d'air pour rafraîchir votre soupe un peu trop chaude. Alors, la mâchoire est une articulation suspendue. Cela signifie que l'être humain n'est pas censé avoir de tension dans cette partie du corps. Cependant, des tensions peuvent apparaître à la suite d'utilisations spécifiques telles que la mastication ou la parole. Alors, vous vous demandez si c'est grave ? Pas du tout. Il s'agit d'une réaction physiologique normale que le cerveau déclenche lorsqu'il se sent agressé. Le stress est un agresseur particulièrement sensible pour le cerveau. Si vous voulez réduire votre bruxisme, vos douleurs ou l'usure de vos dents, il faut essayer de travailler sur la composante stress présente pour la réduire au maximum. Le bruxisme est un comportement buccal caractérisé par un serrement ou un grincement involontaire des dents. En termes épidémiologiques, il touche entre 9% et 48% de la population. Cette grande variation est due à la difficulté d'établir un consensus ferme sur les critères de diagnostic, notamment parce qu'il s'agit avant tout d'un comportement souvent évalué par des observations cliniques ou par l'auto-évaluation. Contrairement aux troubles de l'articulation temporomandibulaire, ou bien le TMD, mieux défini, qui touche environ 15% de la population, avec une prévalence plus élevée chez les femmes. Alors, le bruxisme est plus difficile à cerner et varie en fonction du contexte comportemental, biologique ou psychosocial. Alors, le bruxisme se divise en deux catégories principales. Bon, d'abord, le bruxisme éveillé, il se produit pendant la journée, souvent en réponse au stress ou à la concentration. Le bruxisme du sommeil, alors il se produit pendant la nuit, parfois signalé par le partenaire en raison du bruit généré. Il existe également 4 formes spécifiques de bruxisme. La première, le serrement, c'est-à-dire un contact fort et souvent involontaire entre les dents. Ensuite, le grincement, principalement observé la nuit, souvent audible. Le bracing, c'est une tension musculaire sans contact dentaire, typique des moments de stress. Et quatrièmement, le thrusting, le mouvement de la mâchoire sans contact dentaire, souvent observé chez les personnes âgées ou sous certains traitements médicamenteux, les myorelaxants ou les antidépresseurs. Alors, quels sont les facteurs de risque ou de comportement ? Le bruxisme oscille entre un simple comportement et un trouble pathologique, selon le contexte.
Chez l'enfant, par exemple, il peut être considéré comme un processus physiologique normal lié à la croissance, alors que chez l'adulte, il peut devenir un facteur de risque s'il est associé à une douleur, un dysfonctionnement ou une usure dentaire. Elle peut même être considérée comme un facteur de protection. En effet, des études actuelles explorent la possibilité que le bruxisme soit bénéfique pour certaines pathologies comme l'apnée du sommeil en augmentant la perméabilité des voies respiratoires. Quant à l'évolution du paradigme, alors une vision plus nuancée, donc l'interprétation du bruxisme a évolué. Auparavant considéré uniquement comme un mauvais garçon, un comportement nuisible, il est aujourd'hui perçu comme plus complexe. L'essentiel est de comprendre le moment et le contexte dans lequel il se produit. Le bruxisme diurne, par exemple, peut être bénéfique à court terme en améliorant la concentration. Mais il devient problématique s'il persiste trop longtemps. Le bruxisme nocturne chez les enfants est souvent considéré comme normal et bénéfique. Quant aux causes et comorbidités, alors le bruxisme est principalement d'origine centrale, c'est-à-dire que le cerveau est le point de départ. On distingue d'abord les causes psychologiques, le stress, les émotions négatives ou les phases de vie ingérables sont souvent des déclencheurs, en particulier pour le bruxisme au réveil. Alors, les causes biologiques, des facteurs génétiques ou neurochimiques ou des troubles du sommeil comme l'apnée obstructive peuvent également être à l'origine du bruxisme. Troisièmement, des causes sociales, l'alcool, le tabac, les drogues, la caféine et certains médicaments comme les somnifères, les antidépresseurs, sont souvent impliqués. Les interférences dentaires ont longtemps été considérées comme une cause du bruxisme, mais cette théorie a été écartée par des recherches récentes. Le bruxisme est désormais considéré comme un comportement lié davantage à des facteurs psychosociaux qu'à des facteurs dentaires. Les conséquences du bruxisme peuvent aller de légères à graves. Alors, des conséquences dentaires comme l'usure, les fractures, la douleur et la perte d'implants. Parodontales, par exemple la récession gingivale, la perte osseuse et la mobilité dentaire. Morphologique, l'hypertrophie du masséter, exostose osseuse, indentation de la langue, ou bien musculaire et articulaire, comme la douleur intermittente et le blocage, en particulier au réveil. L'évaluation du bruxisme repose avant tout sur une anamnèse détaillée, centrée sur les habitudes du patient et les facteurs de risque potentiels. Reflux gastro-œsophagien, troubles du sommeil, substances psychoactives. Les examens intraoraux et extraoraux permettent de détecter les signes cliniques associés. Des outils tels que le STAB, c'est-à-dire Standardized Tool for the Assessment of Bruxism, ou le BruxScreen, peuvent également être utilisés pour simplifier l'évaluation du praticien. Alors, quant aux approches thérapeutiques, pour le bruxisme éveillé, le bruxisme éveillé est souvent inconscient et involontaire, ce qui rend la prise de conscience cruciale pour le traitement. L'approche repose sur l'éducation du patient et la dédramatisation, souvent par le biais de thérapies cognitivo-comportementales telles que le biofeedback ou des applications comme BruxApp. Les patients souffrant de bruxisme nocturne bénéficient de techniques conçues pour améliorer la qualité du sommeil. Plus un patient passe du temps dans un sommeil profond, moins il est susceptible de grincer des dents. Des dispositifs tels que les gouttières dentaires peuvent protéger les dents, bien qu'ils ne préviennent pas le bruxisme en tant que tel.
Des traitements plus invasifs comme le Botox peuvent être utilisés pour soulager les douleurs musculaires, mais ils ne modifient pas le comportement de bruxisme. Certains médicaments comme le clonazepam peuvent être prescrits, mais ils présentent des risques de dépendance ou d'aggravation de l'apnée du sommeil. Alors, en conclusion, c'est une arme à double tranchant. Le bruxisme, bien que souvent perçu de manière négative, peut être vu sous un nouvel angle. Selon le contexte, il peut être bénéfique, neutre ou problématique. L'objectif de la prise en charge du bruxisme est d'adapter les traitements aux besoins spécifiques du patient, tout en considérant le bruxisme comme un continuum de tension musculaire dont l'intensité peut varier en fonction de facteurs internes et externes. Alors, l'éducation et la gestion des facteurs de risque sont essentiels pour éviter que le bruxisme ne devienne pathologique. Le bruxisme ne doit pas être systématiquement considéré comme un trouble, mais comme un signe ou un symptôme d'équilibre musculaire et comportemental à surveiller et à prendre en charge en fonction de ses manifestations.